Wakil Wali Kota Banjarmasin melakukan kunjungan sekaligus silaturahmi ke kantor Dinas Kependudukan wan Pencatatan Sipil Banjarmasin di Jalan Sultan Adam, Banjarmasin Utara, jelang tengah hari, Rabu 17 April 2024. Dalam kunjungan ini sekaligus pula memantau pelayanan publik nang ada di kantor tersebut, serta memantau kinerja ASN dalam pelayanan kepada warga agar sesuai dengan aturan. Wakil Wali Kota Banjarmasin Arifin Nur melakukan kunjungan sekaligus silaturahmi ke kantor Dinas Kependudukan wan Pencatatan Sipil Banjarmasin, Jalan Sultan Adam, Banjarmasin Utara, jelang tengah hari Rabu 17 April 2024. Dalam kunjungan ini sekaligus pula memantau pelayanan publik nang ada di kantor tersebut. Wakil Wali Kota Banjarmasin Arifin Nur, wayah ditakoni Prima TV, memadahakan, kunjungan ini bertujuan untuk memantau kinerja ASN dalam pelayanan kepada warga agar sesuai dengan aturan. Menurut Arifin Nur, wayahini banyak warga nang sudah mulai memahami baurusan kependudukan melalui online, sehingga di kantor Disdukcapil Banjarmasin kada terjadi lagi antrian. Arifin Nur meminta supaya baurusan melalui online ini bisa terus disosialisasikan, khususnya pada warga nang kada paham tentang teknologi, sedangkan warga nang sudah lanjut usia diminta dibantu oleh petugas bagian pelayanan. Nah, kita mulai masuk hari kerja, dan hari kedua kami pertama tadi setelah kami acara apel Korpri dan juga acara halal bihalal, nah, kami berkunjung ke Dinas Dukcapil. Jadi kami diberikan penjelasan tentang beberapa inovasi-inovasi yang sudah dilakukan Disdukcapil untuk berikan pelayanan kependudukan kepada masyarakat Kota Banjarmasin. Alhamdulillah, melalui online itu luar biasa. Jadi peningkatannya luar biasa dan bola juga. Jadi yang memang orang yang tidak mampu, orang yang sakit, yang selama ini tidak bisa ngurus kependudukan, itu kita layani dengan baik. Jadi memang tadi dengan adanya online tadi memang sudah berbeda. Cuma juga memang kita ada keterbatasan bagi mereka yang tidak punya HP. Ya tadi didatangi, Pak, ya, dilayani, dipandu, Pak. Itu juga ada acil apa tadi? Acil online. Dan juga yang membantu masyarakat yang betul-betul punya harapan itu tidak punya alat komunikasi. Arifin Nur berharap Disdukcapil Banjarmasin harus lebih maksimal lagi dalam memberikan pelayanan kepada warga.